Pegamos en el lavado a ver si le podemos acomodar como para que quede un tiempito más, y si no lo sacamos. Creo que roto no está. Bien, vamos a lavarlo con un poquito de nafta. Le vamos a echar un poquito de aceite hasta que lo sustituyamos. Creo que con la nafta tendría que aflojar. Ahora vamos a saber. Ustedes van a saber conmigo porque... Alumbrame bien ahí, enfócame bien ahí. Fíjense con la nafta cómo mejoró. Ahora le echamos un poquito de aceite y hasta que lo sustituya. Igual hay que cambiar el bolillero. Mañana pasado se lo cambiamos. Bien amigos, ya tenemos el rodamiento listo para cambiar, así que bueno, nos falta volver a desarmar de vuelta, cambiarlo y misión cumplida. Próximamente les vamos a mostrar. Acuérdense que yo lo armé así como estaba para ir hasta la casa de repuesto. Fui a la casa de repuesto, compré el producto y ahora nos falta solo cambiarlo.
Bien amigos, el número de bolillero es este que voy a poner a continuación en el papelito. Es el bolillero trasero de Renault Scenic 1.9 Diesel DTI modelo 2004.